Lampir. Toko sengaja gue buka siang karena nggak ada modal, makanya gue tidur terus. Ah, udah, yuk temenin gue tidur. Nggak mau. Udah. Mau mandi juga. Ah, abang. Ih. Gue nggak mau. Bang. Tadi si Taufik ngomong apa, Bang? Ah, enggak ngomong apa-apa ya. Main gaple. Toing, toing. Lu 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kenapa sih saya nggak boleh ikut senam? 2, Saya nggak larang kalau nggak ada si Lucy. 5, 6, 7, Tuh lihat 8, gayanya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, Ini bisa tidur juga. 5, Bang, Roim, 8, bangun apa? 2, 3, 4, 5, 6, Bang. 7, 8, Bangun. Tuh orang pada senam. 7, 8, 1, 2. Bangun. Bangun. Bangun, bangun. Ih, molor melulu ah. Lihat tuh, nyak babe pada ikutan senam. Si abang malah tidur melulu. Males bener sih. Tiap hari bangun siang. Bagaimana rezeki kagak bakal dipatok ayam? Hei, udah kelar. Apaan? Ah, di mana ada ular, ah? Buset, kelar. Udah kelar. Kelar? Iya. Lu mau kemana? Gua mau ngambil ono. Bapak-bapak dan ibu-ibu. Itu orang udah pada senam di bawah. Apa sih? Emang apa urusannya sama gue? Gue masih ngantuk. Ini kan hari Minggu, ah. Ah, si abang sama aja. Mau hari kerja kek, mau Minggu kek. Males, tetep aja males. Biarin ganggu aja sih lu. Si abang. Yang senam-senam aja biarin. Gak boleh orang sentuh. Bangun, boro-boro pagi, siang mulu. Gimana usaha abang tuh material bakal maju? Ya Allah, perempuan cerewet amat sih kayak Mak Lampir. Toko sengaja gue buka siang karena nggak ada modal, makanya gue tidur terus. Ah, udah, yuk temenin gue tidur. Nggak mau. Udah. Mau mandi juga. Ah, abang. Ih. Gue nggak mau. Bang. Tadi si Taufik ngomong apa, Bang? Ah, enggak ngomong apa-apa ya. Main gaple. Toing, toing. Lu jadi orang kelewatan banget sih, Ing. Budak lo rawat. Pok. Memang gawat. Makanya gaple jangan dibiarin. Pasti gawat, Pok. Kalian mau Mbak bikinkan minuman apa nih? Oh, Tante Lucy. Aduh, jangan manggil Tante dong. Mbak kan masih muda. Panggil aja Mbak Lucy. Iya, Mbak Lucy. Maaf deh, Mbak Lucy. Kita-kita lupa. Makasih tawarannya. Iya, Mbak. Masih mau jogging. Lari pagi. Lari pagi? Wah, kalau begitu Mbak ikut ya. Ya, ya. Abang pergi dulu ya. Bang. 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 Oke, Bang. Kopinya belum diminum. Ah, di sana juga nanti gua ngopi kan sama aja. Tapi kan kalau kopi di rumah kan lebih enak, Bang. Ya kan, kopi sama-sama hitam kan sama aja. Iya ya. Aduh, dananya rapi kenapa sih, Bang? Biar kelihatan tambah keren. Susah nyari bini model lu, orang mati. Iya dong, siapa dulu. Oh, iya. Bang, abis senam badan pada sakit. Iya, emang kalau baru begitu. Berangkat, Bang. Iya. Kalau kita sering-sering nggak, jadi malah jadi enak badan kita. Oh iya, Bang ya, biar awet muda. Iya. Hati-hati di jalan ya, Bang ya. Awas, jangan nyeleweng, ya. Oh, masih curiga? Gua udah tua. Kapan mau eling gua? Asal lo yang di rumah hati-hati, kuatin iman kita berumah tangga, ya kan? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jajan si jajan. Buang sampah jangan sembarangan. Seenak lu. Tuh ada tempatnya kan? Iya, Bang, iya, Bang. Iya, Bang, iya, Bang, kalau bilangin. Biasa sih lo. Dagang, Bang. Sekali-sekali dong hari Minggu nggak usah dagang. Emang gua pegawai kantor pakai segala libur. Ah, Gua justru hari Minggu rame banyak orang kaya pada belanja buah-buahan. Kelurahan, Bang. Bang. Di kelurahan hari Minggu, Bang, perek, Bang. Siapanya mau kelurahan? Gua mau dagang, tahu? Bahaya lo. Ya, abang pakai ngebentak segala. Tadi saya tanya mau dagang, katanya mau ke kelurahan. Saya tanya mau kelurahan, mau dagang. Kan terbalik itu, Bang. Bukan gua yang bikin susah, lo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya lu, Peh. Mandi dulu baru sarapan. Babe udah jalannya. Emangnya nggak ketemu Babe lo barusan? Kan Ipe jalannya dari belakang sono. Oh. Yaudah deh, ayo mandi dulu ya, Nyak. Ya udah sono. Wah, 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 bukan main. Barangnya mewah-mewah ya. Tapi rencananya suami saya juga mau beliin barang seperti itu loh. Oh ya? Iya. Saya belum pernah ngeliat suaminya Mbak Lucy. Yang mana sih Mbak orangnya? Suami saya sih nggak pernah kemari. Yam, turun Yam. Saudara-saudara, adik-adik, remaja semua, selamat pagi. Selamat pagi, Om. Selamat bertemu dengan keluarga besar John Paul London, atau sebut saja Om Paul. Dan ini istri saya, Tante Mona. Saya Parto. Ajudan pribadi. Hush, diam kamu. Kami calon penghuni Rusun Pelangi ini. Kami telah membeli 2 unit yang sudah direnovasi sekaligus. 1 unit kami beli atas nama kami sendiri. Dan yang 1 unit lagi atas nama orang yang tidak mampu meneruskan cicilan uang mukanya. Pindah di mana dia? Tahu. Di lantai berapa, Lantai 2. Lantai 3. Desain dan...